Hallo? Hallo. An mech héiert een och. Ok. Ma dann häerzlech wëllkomm zu Splatfest 2020 Mayonnaise géint Ketchup. Ketchup, yay! Ja, Ketchup ass ja eist Team. A wann ech lo schnell sinn, da spille mer souguer nach an engem Team zesummen mat Kollegen hei am Discord. Ja, war e bësse Quickstart lo, deet mer leed. Mee ech war lo guer net virbereet, dass schonn 8 Auer ass. So, ech hu mol kuerz mäin Chat heihinner. Ah, komm so grad. Oh nee. Hallo. So, an da kann et lassgoen. Moin. Vun der aktualiséiert gëtt dat. Uff, dat dauert awer elo laang. Kee Problem, mir gouf grad rausgeheit. Okay. Um, ech weess net, ob de Sound gutt ass. Ech héieren quasi näischt. Ah dach, okay. Oh nee, News. News, déi een net iwwersprange kann. Ëmmer nach net. Ech mengen, dat kanns du laang waarden, mengen ech. Ah, wat? Dat huet de Meite net méi. Ech mengen, dat wäert och bei Splatoon 3 nach net Dat gëtt Top Feature, man. Ja, genau. So, so, so one last thing. Gëtt en neie Mod. An, an da direkt soen se dann, there's one last thing. An da soen se, du kanns d'News skippen. Scho rennen d'Clienten an den Buttek an. Arenen und Kämpfe hatten für den Mehrspielermodus wurden aktualisiert. Yes, merci. Ah sou, lo gesinn ech d'News nach eng Kéier, oder wéi? Äh, normalerweis net, oder? Okay. Well ech hat lo grad nach d'Murray Towers, ech mengen déi si lo rëm fort. Ja, déi si fort. Bon, äh, ech muss lo nach mäin T-Shirt siche goen. Oh Gott, ech hu sou laang net méi gespillt, Mann. Mir sinn natierlech Ketchup. Yes. Diesem Team beitreten, beitreten. An da kann ech einfach bei Äech nojoinen. Ass do e Code oder sou? Wéi geet dat? Jo, 2, 5, 8, 0. Äh, du drécks einfach Splatfest mit Freunden, dann trëtts du engem vun eis bäi an da gëss du de Code 2, 5, 8, 0 an. Den äh, bei Freunde ginn ech, ja. Toshigo. Ja. Beitreten. An de Code war wéi? 2, 5, 8, 0. 2, 5, 8, 0. Genau. Voice Chat ein? Ja, ich muss en extra Knäppchen drécken fir et auszemaachen. Dofir war Okay. ech lo ze faul. Spille mer da géint Mayonnaisen oder ass alles Ketchup op der Welt? Et sinn nach puer Mayonnaise-Leit dobäi. Okay. Mee ech hunn och scho puer mol géint eis eegent Team gekämpft. De Joa muss nach op e Steechen drécken, wéi ëmmer, dee leschten. An et ass nach e Blackie derbäi. Gudden Owend, salut, bonjour. Moin. Moin. Zu dem Stream hallo. Ja, zu dem Stream Hallo hallo. Stream. Nimm fort nach net zréck, sinn nach keng Views do. Da waart ech man Stream mol un. Oh, Mayonnaisen. Voilà, perfekt. Mayonnaise. Dat ass eng nei, eng nei Nationalitéit. Ja, Mayonnaisien. Ah, mir spillen direkt déi Spezialzon do. Ketchupia oder wat? Keng Ahnung. Ketchup. Perfekte Start, Erik. Mir sinn Ketschupen vu Ketchupia. Uff. Mir heeschen alleguer Heinz. Boah, mir spritze jo mam. Mir spritze jo mat Blutt ronderëm. Nintendo. Blut. Da. Ja. An déi aner? Mat Mayonnaise. Dem Lamur seng Deeg. Natierlech, ja, wat och soss. So, wéi kann een Tënte. Okay, ass gutt, ech hunn draus fonnt. Also fir déi am Chat, äh, ja, ech spillen dat Spill lo säit gefillt 3 Joer net méi. Dat ass déi éischt Kéier, wou ech et erëm upaken. Oder wéini koum et raus? Keng Ahnung. War 2017. Jo, da Ja, war nach d'selwecht wou d'Switch relativ am rauskoum. Ufank. Okay. Moie Ben. Moien. Hallo. Moin. Wisou ass do en Channel dem Chibisora seng Mayonnaise? Hien ass Well hie mech als Mayonnaise. eenzegen Mayonnaise als Team gewielt huet. Wann hie lo rakënnt, da gëtt en direkt an de Mayonnaise-Chat verfracht. E kritt eng extra Mayonnaise-Roll, Mann. Ech gi mol op d'Switch an kucken, ob es ausser wien alles gewielt huet. Oh, déi Roller! Oh mäi Gott! Oh, spréng deen net ëm. Oh nee! Deen huet lo 3 Kills, dee Roller. Den Onki Dong. Ah, ech hätt dech kéinte schützen, mee ja, mäi Brain ass net schnell genuch fir d'Splatoon. Oh, deen Duschfong huet mech lo beschützt virun dem Splashdown, soss wär ech dout gewiescht. Ëmmerhin dat. Ech weess net, wien deen huet. Ah, war dat däin? Dat war mäin. Top. Oh Mann, dee Rollo mécht mech esou fäerdeg. Si mer gewonnen? Mat X kann d'Kaart kucken, jo, Dat gesäit gutt aus. ass just déi lescht 10, 15 Sekonne sou bei Turf War. Ja. Kann se eng ganz Partie laang dominéiert hunn, a wann de Géigner an der drësster, also wa just nach 30 Sekonnen ze spille sinn, Ja, ja. klengen äh, Teamfight gewënnt, geet heiansdo duer fir Also de Moment de Platz Roller ass wenden. bei eis, bei eiser Säit. Ha, ech hunn ee Kill krut. Déck am gaangen anzeführen. Oh, nach en zweeten. Ah, okay. Ma Melvin, ech hat virdrun, war ech gutt vir mat mengem Team, wou mer scho 5 mol gewonn hunn an déi lescht hallef Minutt hat een en Disconnect an hunn dowéinter dunn och verluer. Ja, dat ass ëmmer iergerlech da. Okay, deen do krut mech net. Ech huet krut hien awer. Ah, fuck. Kuck, Mann, de Black Star vun 2016 ass zeréck. Virun allem sou Modus wéi Turf War kanns de sou gutt wéi net gewanne mat engem DC. Aner Modi eventuell nach, wann s de ebe gutt Picks hues. Zwee Kills, okay, opwuel, opwuel. Sot wann är Partie eriwwer ass, ech hätt eng Animal Crossing Fro. Okay, Ass riwwer. Ass riwwer. Dat ass jo awer séier gaang. Ähm, Max huet elo geflass. Wann ech mer beim KK en Song wënschen, also wou ech him iwwerloosse wat e spillt, Mhm. kréien ech dann ëmmer e Song deen ech nach net hunn? Nee, dat ass random was de kriss. Okay. Hm. Mee dann hues de awer d'Chance awer nach eng nei CD ze kréien, wann s de eng muss, oder? Hues de dann äh, d'Chance verpasst? Gëtt der nëmmen eng CD pro Owend. E kann zwar méi Lidder spillen, mee nëmmen eng CD pro Owend. Ja. A wann ech déi CD schonn hunn, gëtt e mer dann awer déi CD oder spillt e just d'Lidd? Äh, dach, e gëtt der meng ech d'CD dann och. Ja, well ech wëll nämlech keng duebel Saachen hei. Da kucken ech äh, hei a mengem Radio, wat do alles esou leeft an dann wënschen ech mer eben eppes, wat ech nach net hunn, mee en huet jo 100.000 Lidder. Dann hues de besser wann s de eng Lëscht féiers, nee? Jo, kéint ech emol man, mee ech hunn e Radio direkt nieft dem Rathausplatz stoen. Ech mengen elo allgemeng. Jo. Kann een emol kucken, wat een huet a wat net. Äh, mäin Chat ass net méi do. Wann ee geschriwwen huet, deet mer leed, wann ech net geäntwert hunn. Okay, do ass se erëm. Déi ass ëmmer cool gewiescht, Mann. Déi hat ech op Splatoon 1 ultra geil fonnt. Ah, stimmt, déi gëtt scho säit méi Stonn. Spillt Dir an enger Lobby zu 4 alleng? Yes. Yep. Könnt och als ofschiessen. Oh, déi Mayonnaise huet mech gesniped. Vläit ass een duerno zu sou vill, dass en eng äh, privat Lobby opmaache kann. Und dann alleguer géint den Daniel. Oh. Boah, die Sniper si wohl. Kann een den Alia ëmbréngen? Merci. Oh, war die falsche, sorry. Fun Fact, wësst der wat ech haut giess hunn, ehe ech lo gestreamt hunn? Nee. Wäiss Nuddele mat Ketchup. Interessant. Okay, ass dout. Oh nee, do kënnt. Oh nee, do kommen zwee. Hm, okay, ziemlich schlecht ist. Ja. Jo. Ech bleiwe mol weider. Sniper ass erëm do. Hopp, hopp, hopp. Oh mäi Gott, okay. Gesäit et ultra grell aus, déi Mayonnaise. Ma jo, dat ass keng Mayonnaise, dat do ass scho bal Gold, Mann. Ah, okay, dat ass op där Map. Ech hat mer ge. Rëm cool, meng éischt Partie ass 3 v 4, well een Disconnect opgefangen huet. Oh nee. Ech konnt gëschter och gutt spillen, well ech lauter Disconnects hat. Boah, ech hun den Genki Dama Dingens do, mad cool. Da hu bestëmmt Serveren ofgestallt gehat, well se mengen se dierft kee méi spillen. Sinn dat do net gewinnt, dat do esouvill spillen, dat ass et éischter erëm eng Misär. Mee et ass da P2P Connection, dass ee vun 8 Spiller den Host. Oh, Hat nee. virdrun och eng Partie, et ass grad lass gaang. Äh, Pilou an ech haten do Connection unstable stoen. An dann no 3 Sekonne wor den Enemy Sniper aus der Partie raus. Da war dat wahrscheinlech den Host vun deem Match. Boah. Ja, aber ich bin schon noch der Gefahr. Cerberus stécht säi Kapp an de Pinsel eran. Ech muss mäi Gesiicht verstoppen bei där Nidderlag do. Mm. E Schluck Ketchup huelen. Jupp. Oh, aner Ketchup Leit. Ketchupianer. Ketchupen. Wär dach witzeg, wann duerno alles rout wier, ne? Dat wär witzeg. So duebel Ketchup, einfach alles komplett rout. An dann nach Punkten dem Team Ketchup ginn. Genau. Duebel. Team Ketchup huet gewonnen, surprise. Ja, mee leider ginn déi Punkten net matgezielt, wann e géint dat nämmlecht Team spillt. Hat ich das einfach normal. Also, d'egali also ja, d'egaliséiert sech jo och. Dat ass déi Bidden do, ne? Déi Seefeblosen do. Ja. Boah, ech hunn déi Genki Dama erëm. Ja. Kréien dat ëmmer ugewisen. Ah, okay. Oh, mee natierlech, äh, hei sinn Leit, déi réischt ugefaangen hunn, wëssen awer net onbedéngt, wat se da maache mussen. Dat ass déi éischt Kéier, wou ech déi Ulti benotzen, éierlech Ah, gesot. okay. Ja. Oh, Wéi gesot, fir déi, déi elo nach net am Pre-Call derbäi woren, ech hu mer einfach mol d'Kenta Collection Gellen geholl. Well ech Bock op déi hat an jo. Déi huet halt déi Genki Dama als Ulti. Ass dat déi schwaarz mat de Punkten? Déi schwaarz gepunkt, genau. Ja. Minimaus. Oder d'Minimaus. Also huet dir dee Putsch do nach drop fir, ne? Ja, eng Klamer, ja, eng Klamer. Ja, ja. Du ech nennen se mal Minimaus. RIP. Lafen ech ze lues oder ass mäi Kontroller deen ronderëm mech backt? Ech hunn iergendwéi d'Gefill dass ech mat mengem Kontroller net méi. Nee ech hunn iergendwéi d'Gefill dass mäi Kontroller net méi richteg reagéiert. Och schonn an Animal Crossing an esou. Ach sou. Ja, keng Ahnung. Heiansdo bleift mäi Männchen halt einfach stoen. Waff, spillen deng Waff ni. Du hues jo heiansdo Waffen, déi dech sou méi lues maachen. Nee, mee ech hunn Ah, awer och ja, scho mol héiere nee. vu Leit, sou mol, dass de Mensch net a vollem Tempo leeft zum Beispill, dass du net registréiers, dass de Stick zum Beispill ganz an de Wieder gedréckt hues. Muss ee vläicht eng Kéier sou Silikon-Spray benotzen. Ueleg mengs de dra man oder wat? Nee, nee, et gëtt sou en extra Spray, dee muss awer mat, muss eng Kontaktflëssegkeet sinn. Da leeft dat rëm. Dat ass och wann s de zum Beispill Problemer hues, dass dass deng Joysticks heiansdo an déi falsch Richtung driften. Ah, mee da muss de däi Stick rëm nei synchroniséiere loossen oder maachen. De Problem ass heiansdo, dass et eben um Stick selwer läit, och wann s nei synchroniséiers. Ah, okay. Oh nee! Kontaktspray, da kanns du Déck gebéit ginn. Silikonspray. Ah, dat gesäit awer gutt aus. Jo, gesäit ganz okay aus. E bësse, jo. Ja, Das war geil. natierlech blöd, dass dat äh, géint Team Ketchup war. Ja. Wéi kann een scho méi Octoling ginn? Well... Muss bëssen Octo Expansion spillen, also ah, DLC. Okay, dat heescht, muss eréischt fräischalten. Zu engem gewëssene Grad, mengen ech, oder net? Ja, ech mengen, muss net d'Geschicht ofgeschloss hunn. Also d'Haaptgeschicht. Ja, ja. Level gemaach hunn. Also wann s de weess, wéi eng Level wichteg si fir déi Stécker ze kréien, da kanns de dat relativ schnell. Ah, okay, well ech hunn dat wëssen, ne? Huet mäi Let's Play net gekuckt, muss. Nee. Also dach ech hunn et gekuckt, awer ech wollt net spoilere weess de, well ech et selwer och nach spille muss. Also et weess wierklech den Story eng Kéier ganz duerchgespillt hunn, da kriss de och déi Rüstung alles sou déi Octo-Repliken an wéi heescht dat. Ah sou jo, oh ech war virdrun hat ech bësse ronderëm gespillt fir et bëssen anzespillen an do ass mer opgefall dass déi Funktioun net do war fir Octolingen ze sinn. Ah, dat heescht, du hues nach net ofgeschloss. Mä nee, dat ass jo geplangt als Let's Play. Awer elo kënnt Paper Mario, also maacht iech keng Hoffnung. Stimmt, bei mir war dat mol gefixt, den neue da kënnt och bei mir den berüchtigte Livestream, wou ech déi ganz Zäit fluche wäert. Ah nee. Du wärs richteg freen dono wanns de et gepackt hues. Ech hunn Trauma vu puer Level wou ech sou eng hallef Stonn 40 Minutten eropgeluet hat halb net gepackt hunn. War ech richteg schon de Ketchup mat der Faarf? Ech mengt an engem Video do huet ee richteg gemierkt dass de genervt wars Ben. Ja. Boah Merd, kënnt d'Strof hei schon direkt. Mee du kucks awer ëmmer ganz genau d'Levelen sou vum Design. Schwätz du vun mir oder mam Erik? Ja. Ma, ma Ech si blann wéi e Fësch, man, falls ee meng Let's Plays scho gesinn huet. Nee, de Ben ass esou, jo an hei am Hannergrond äh, ass dat an dat an dat ass eng Referenz vun dëst an hei. Ech si méi sou, oh ech fannen dat net an da schreift de Ben mer an de Kommentarer, et war lénks do. Bass viru 10 Minutte laanscht gelaf. Ja. Ech mengen ech hunn all, also och Splatoon 1 hat ech Let's Played deemools. Ja. Oh hëllef! Séiere One hat ech mengen ech eropgelueden, Erik, war dat net? Ja, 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 ja. Dee war gutt. Splatoon 1 hat ech elo virun engem hallwe Joer gespillt gehat. Wéi ech mer deen deemools op der Wii U kaf hat, konnt ech net online spillen, well ech déi Internetastellung net hat. An hunn d'Spill halt ni gespillt gehat. An hunn ech nach gesinn, hei trëllen. Jo. Dann hat ech emol d'Singleplayer Campagne gespillt an och emol e puer Online Partien. Direkt déi alleréischt Partie war mat engem Hacker. Ah, pass op, kënnt schon méi vu vir do op der lénker Säit. An do war maximal Level 50, ne? Jop. Yeah. Mee et war, d'Lobby ass direkt lass gaang, wou mer just zu 3 waren am Raum. Ähm, ech war am Zweeër-Team an mir hate géint een mat enger Brush gespillt. An huet alleng gewonnen, huet eis duerno am Spawn gekillt, weess de, wou s de normalerweis geschützt bass. An och mam Pinsel huet en eis op Plaze kritt, wou de Pinsel nimools erukënnt. Ass deen dout, deen hei wou? Nee, en ass nach do. En ass hannert mer. De Sora. Aha. Aha. Ass hien eng Mayonnaise? Sora. Oh, halt op sou Ninja ze sinn, Mann. Geil. So en Pilo och ëmmer. Ah. War e bëssen ofgeholl awer gesei. Ah, ja. Ah, okay. Mm. Den de Julian do, dee war ze krass. Ech schätze sinn nach méi Kills wéi 8. Guck mal, fir eng aner Waff hei. Sinn direkt rëm do. Jo. Ey. Op dem Bild gesäit och perfekt dass den Daniel ganz eleng bei Team Mario ass. Ech hunn duerfir och extra gepostet, datt erëm een net verstan huet, datt all Mënsch dat nämmlecht sollt wielen, datt mer nee sollte spillen. Ah, Lin huet sech och schon amuséiert hei drënner. Ideen. Oh fuck. De Yannis huet zwar och gesot gehat, hien hätt och am léifste gär Mayonnaise geholl. Extra schlecht spillt vun der Ketchup da verléiert. Betrug. Street. Oh, okay. Ech hunn zwar och oft Ketchup, well Ketchup just net bei iech ass. Also, Nee, mir spillen eemol hu mir lo géint Ketchup gespillt. Ah, ech hat zwar och scho puer Matcher géint Team Ketchup, dat kann halt dorunner leien, dass méi Leit Ketchup gewielt hunn. Mayonnaise sinn nach net online. Ah, vläicht sinn déi jo méi nuesaktiv. Mayonnaise ass ausgaang mat Corona, et ass nur nach Ketchup do. Wéi der Schwaberkéint hunn. Ne, ass krass. Oh nee. Oh nee, de killen ech. Oh, de killen ech. Yes. Gut. De Brush Ross ass dout, Mann. Den Juju-Son nervt mech e bëssen. Ech hu meng Ult. Ech gi mol e bësse méi zréck. Soulaang Schwammrakéiten op der sinn. Jo. Bréngt et net vill. Den Juju-Son zeigt déi ganz Zäit bei eis un der Base, also bei der Base déi ganzen Zäit. Yep. Äh, wann d'Bull sou ganz grouss ass, kann, muss ech se da schéissen? Wann ech Ja. ze laang waarde, gëtt se méi kleng, oder? Méi schwaach. Äh, nee, du kanns se sou laang halen, wéi et geet, oder? Ah, wierklech? Rëm do. Äh, wéi war d'Fro? Ma wann ech déi Ulti do hunn mat der Oh ja, Genkidama bon. do, ja. Ja. Äh, wann ech ze laang waarden, da gëtt se méi schwaach, oder? Nee, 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 du kanns nëmme schéi, also wann s du an der Luut bass, da gesäis du esou en äh, semi-transparente Krees ronderëm, dee méi kleng gëtt, wann Booyah gedréckt gëtt, respektiv Cool. Eréischt wann dat an der Mëtt ass an enke sou kuerz blénkt, da kanns de réischt fortschéissen. Ah, dat Du heescht. kanns eigentlech och domadder stallen, dat heescht wann et ofgelaf ass, da geheit en se automatesch. Ah ok, dat heescht also ech man Heescht näischt just ganz falsch wéi wann ech séier, laang wéi waarden. séier dass se prett ass. Ok. Du kanns eben och halt prett hunn andeems du an déi aner séier Booyah gedréckt hunn an dann häls de awer nach an der Loft an dann ass de Géigner sou ok soll ech elo committen oder net, ginn ech elo dohin oder waarden ech nach. Ech hunn elo 3 Okay. gekillt. Dann ass op der lénker Säit, also schwëmmt erëm Richtung Basis. Oh déi kann jo richteg wäit geheien Mann. Muss awer heiansdo oppassen, net dass de se widder den Schëld oder sou geheis. Ja. A se dann Okay. dorunner explodéieren. Oder an d'Waasser oder an den Ofgrond. Ja. Ah, ech hu scho vill Wolleken an d'Waasser geheit. Ah, Reck. Ja, Oder Nabro war einfach. Ja. Wéi? Mal déi lescht zu kënne awer sou een am Géignerteam, deen ëmmer komplett dominéiert. Ja, den Juju war dës Kéier. Mä komm, es hat nach Level 2, ah mat Stär, okay. Ja. Nice. Ja, se hat eng Rüstung an 3 Stéck mat Schwarmraketen. Kee Wonner, wann déi ganz Zäit voll gespammt gëss domat. Hei déi Beem déi am Kelpdom am Hannergrond sinn, déi gesi besser aus wéi déi a Pokémon Schëld a Schwäert. Ah Ben, wéi vill kascht eigentlech sou eng Goldtoilette? Also wéi vill Golderzen? Äh, 6 mengen ech, 6 Iron Nuggets. Ech hunn déi haut och um Strand fonnt. Gëschter krut ech och en gëllent Rezept an der Fläsch. Ech krut der leschter Zäit net méi vill. Ech spuere grad heavy fir de Robot ze bauen, Mann. Wat brauchs de dofir? 10 Gold, eng Rakéit, 30 Rostbauteile, nee 60 souguer mengen ech. De Roboter? Ja. Ja. Na, dann, na, ech bin och am gaangen fir deen ze sammelen. Ech brauch nach d'Rostbauteile, dann hunn ech alles. Dat deen deen de Mileage denken als Genau. Daily Card. Ja. 5000 Meilen oder wat sinn et? Ah. Du weess wéi s de déi kriss, ne, déi Rostbauteile? Ja, ja, kriss vum Gulliver Okay. ëmmer. Ja. An ja, du fënns de och heiansdo am. Äh, Strand oder an der Këscht heiansdo. An der Këscht, ja. Also all ëmmer wann de Gulliver passéiert ass, huet en ee Rausbauteil an der Këscht, dass een se um Strand fënnt, wosst ech zwar lo net. Einfach sou, oder wéi? Verdammt. Einfach sou? Jo, einfach sou. Ah, ma da ginn ech mol demnächst rëm op de Strand buddelen. Heiansdo wanns de eng Muschel ausgruefs ass heiansdo sou en Rostbauteil och dertëschent. Ah sou. Ah gutt, dann muss de Gulliver net 20 mol laanscht kommen, dat ass gutt. Oh fuck, ech si rofgesprong. 6 Stéck oder 30 Stéck, mee et war vill. 30, nee. Et waren der 30 souwäit ech weess. Ech hunn nämlech alles bis op Gold Ech mengen och 30. an d'Rostbauteile. A wéi eng Faarfroboter hues du? Erëm do. Ech hu Ech hu rout. rout. Okay, ech och. Faarwen? Ja, ech Mee du menge kanns schonn. den an, de kanns awer änneren, ne? Ja, ja. Dat kascht awer eng 50 där um, um, äh, gestallt. 50 Stéck! Ja, ech menge 50 Stéck. Oh, dee Roboter, Mann, wann dee bis an der Stad steet, dann 5 Stäre, Kanns Mann. géint Godzilla kämpfe loossen. Ech froe mech wéi vill. Ech wëll deen nämlech virun d'Arcade bauen an, äh, ja. De Moment steet do einfach e Klonen-Kostüm. Bis dass de Roboter fäerdeg ass. Ech wollt sou en iergendwéi sou en Floss maachen an dann an der Mëtt sou eng Insel wou de Roboter sou drop steet iergendwéi sou. Ah jo, nice. Oder de Roboter géint de Godzilla kämpfe loossen. Hm. Dee ka Feier speien. Joël, hannert der ass ee, pass op. Oder war net Ja, ass si fort, ass gutt. Nein, das war schwach, okay, das war Hab si gëllen enke Gas. Ech hunn zwee gekillt. Okay, gutt, dann haben wir alles gewonnen. Ja, okay. Ass dee Stream nach ëmmer un? Jo. So. Ah, okay. Maja, ech man eng hallef Stënnchen. Und da kann jo ee Okay. fir mech asprangen. Okay. Ah, direkt schon DC. Chippy, Sora und Flass, lol, Mhm. haben für Team Mayo einen Zehnkampf gewonnen. Ja. Ech hat der bis elo réischt zwee, ech hunn awer och allen zwee gewonnen. Wow. Si scho komplett an eiser Basis. Fuck, den Chat nicht. Ah, den Chat komisch. Ah, fuck, do war nach een. De Joao ass hei, pass op. Ei, ei, ei. De Joao. Beweegt sech déi Plattform net heihinner? Ech hu geduecht, déi beweegt sech. Dach, mee dat dauert e bëssen. Ah, das ist schon wieder Chat. Ah, nee, guck schon op. Ech kréien deen awer elo. Hat ech geduecht. Oh nee! Michel. Ah ja, kuerz un de Stream, äh, falls der d'Fligeren extrem haart héiert, deet mer leed, mee dat léisst sech de Moment net änneren. Ech hunn halt och en neie Mikro, dat misst een och am leschten Animal Crossing Part héieren hunn. Oh mäi Gott, oh. Sinn se nach hei? Ja, verstehe. Ja. Ah ja, ja, du hast ihn. Ah. Héiert Dir Stërbel, wann Dir schwätzt? Ech ginn emol ugewisen, wann ech géif mat. Nee, nee, also Ech hunn dat awer och heiansdo, dass mäin Icon blénkt, wann Dir schwätzt. A wann ech da mäin Kopfhörervolumen e bëssen erof man, dann blénkt en awer net méi. Joel, ass hei nach een? Ja. Keng Ahnung, ech mengen net. Ja, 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 dach, dach, ass do. Ass nach do, okay. Schön, dass du dein neue Mikro hues, Ben. Nee, dass dein Icon ëmmer matblénkt, wa mir schwätzen. Ech hunn och de Mëtt, also de Moien dem Ricky säin Opnam ass gefuer. Si mega haart jo méi ech do gewiescht. Dat ass heiansdo iwwersteiers de, also momentan bass de déck lues, mee heiansdo Virdru waars de enker mega haart. iwwersteiers de mega krass. Virdru waars de enker mega haart, enker wou s de geschwat hues. Ech elo sinn ech erëm ze lues momentan. Bass e bëssen méi lues wéi déi aner, Jo. mee et kann een sech jo hei méi haart man. Ech kucke mol ob ech dech op Maximum hunn. Bass op 100 Prozent. Ech hat och Joël dat ass deng Ouere fort. Jo dach, ech hunn dech op 200 Prozent Ben. Dat top Ech hat mega gefreet wéi ech do och geschwat hunn dat war richteg esou dass du nach Oueren hues do wéi s du Jo ech hunn och e Maximum. Wat mengs du wéi s du erschreckt war wou s du op eemol esou ragebläert hues esou woah Top 3 op Rainbow wat leeft bei iech? Ech verstinn dee Bordell net. Has du da bei dengem Headset oder Mikro keen Programm dobäi vläicht fir iergendwéi anzestellen? Nee. Ah okay. Ech hat mam Erik just gekuckt, mee hie mengt och ech hätt eng zweet Sound Capture, ech si och dran oder sou, oder? Ja, et ass eng Soundkaart dran, déi bëssen d'Astellungen ëmmer ëmstellt. Mir sinn alles eng Kéier kucke kënnen, wann elo mol e bësse méi sech calméiert huet, vu mam Teamviewer huet jo näischt bruecht gehat, dat war sou eh. Ja, ja, et huet schonn e bëssen eppes bruecht, mä net dat Richtegt. Obwuel kann ech Discord jo nach ëmmer net, wann Mee. ech schwätzen, well ech an enger Schal manchmal sou sëtzt. Wierklech? Ech hat eng, ja, ech hat dat eng Kéier erëm probéiert, ass nach ëmmer sou Echo-méisseg, wann Dir schwätzt. Och mat OBS? Och mat OBS, also et ass keen Ënnerscheed. Ah, ja, da muss ech eng Kéier laanscht kommen, well dat dierft eigentlech u sech net sinn. Ech hunn och vite fait vor allem vum leschte Samsden alles ouni Ah, dat war do wéinst ech hu mech gefrot wéis du de Call ass rausgeholl hues. Gesondheet. Merci. Oh fuck. Schued. Top Nathalie, do sinn der zwee normalerweis. Merci Eric, du hues mäi Liewe gerett. Ech hunn dir an den an d'Genéck geschoss, Mann. Soss hätt ech e krut. Ah, okay, sorry. Dat ass okay. Oh fuck, hä? Wou ass dee lo hierkomm? Oh, nice. Pass op, hannert Hannert mer ass een, jo. Huet een dee krut? Ass lo net ënnerwee an ech krut en. Okay, deen aneren ass och down. Oh nee, do ass nach een, do ass nach een. Do ass nach ee, Kevin. Nach uewen. Ah, verdammt, da uewen, dem klenge Balken do. Oh nee. Okay, ech hunn ee krut, deen duerchkomm ass. Pass op, Booyah-Bomb. Wäsch, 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 wäsch. Ah, ech krut een. Sinn se alleguer do? Also do wou dir sidd? Ech hu se Ah, da sinn uewen drop. Ah, sinn uewen. Ah, merci Joël. Pass op, do. Nice, nice. Ah. Do kënnt erëm een. Schuss hannert der Erik. Scheiße, ech komm net méi raus. Da sinn der sinn se erëm uewen drop. Ja. Zwee an der Mëtt. Ah. Kënnt nach ee Richtung, also iwwer d'Gitter. Genau virun der Joël. Ja, der krut ech nach. Oh, Scheiße. Ech nach probiert eng Linn ze zéien. Doduerch gewanne mer. Wunderbar. Uff. Guck man, ee Prozent huet eis gerett. Wann ee minimalen Ënnerscheed konnt wierklech op Instalin sinn. Ja, geil. Nice. Mayonnaise. Dass du muss ëmmer d'Grupp zoumaachen, wa lo ee geet. Also wann s dann nach een neie wëlls raloossen, well soss kënnt jo en random no, nee? Ass dat sou? Du hues dach e Passwuert oder Ja. net? Ja, nee, dir sidd dann nëmmen zu 3 an der Lobby an kënnt den véierten nach einfach per Zoufall eran. Ah. Wann dir elo grad ze 4 gespillt hutt an 3 drécken weider an ee geet eraus, da kritt der ee random weider. Grad esou wéi wa lo 3 Leit dovun erausginn an ee vercheckt a bleift dran, da muss spillt deen alleng mat 3 aneren. Ja, dat ass net wéi bei Seven Run, wou s de halt kann ee rausgoen an dann en neien nojoinen. Mir spillen. Ah, komm, hol dir, Kevin. Ja, gut. Nice. Ah, voilà. Oh, pass op, pass op, da senken. Ja, uewen Ass op. down, ass down. Hopp, kënnt nach een uewen. Vu lénks kënnt och een. Ah, ech hunn der elo zwee hei viru mer. Sinn an der Mëtt. Okay, de lénks krut ech. Ja, Ema ass down. Ech gesinn den aneren elo net méi. Awer do kënnt nach een. Nice. Hopp, kënnt nach een an der Mëtt. Ja, gutt. Gutt. Vun der Säit. Ech ginn sichen, Moment. Kriss du den? Nice. Ofgeleint, ass gutt. Ass gutt. Oh, do ass en, do ass en. Ah, okay, en ass down. Voll net schlëmm, dass en op mech, dass en dech net gesäit. Ah, okay. Uewe kënnt erëm. Down. Also schießt Schwarmraketen. Schwarmraketen, ja. Lass mal uewen mam Eemer oppassen. Mhm. Da ass mitgesprungen. Da ass am Baller. Ja. Ass dout. Okay. Wart mal een uewen hei drop. Ja, pass op. Ah, Kënnt der mir nach mit? Ass net down. Lenks der Säit uewen op den Dénges drop. Schwammraketen. Nice. Ass dout. Ass dout. Hopp, das nach een Nummer immer. Schwammraketen noch. Links, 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 ja. Ja. Schwammrakete links. Immer dout. Oh, fuck. Okay. Joa, Okay. Nice. da gesäit no Ketchup aus. Ketchup. So sinn schon an der leschter Dingens am gaangen. ah, nice. Bei dir feelt nach e bëssen, Erik. Wat feelt bei mir? Ah, oh Gott. Du bass Fir Super Super Ketchup. Jo. Sinn ech de Super Ketchup? Jo, ech hunn de Maximum erreecht. Ech schon eng Zäitche, jo. Nom nom Du nom. hast eh den Nom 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 nom. Kreativ. Kling macht nom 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 nom. nom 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 nom. Mhm. Uh. Oh, dat war schnell. Oh mein Gott, Schwammraketen, oh mein Gott. Oh merde. Hm? Waren zwee op der. Ass gutt, nach dout den hei. Den Nom nom Kommt nom nach huet no mech oben. gekillt. Okay, ne? Zwee souguer. Okay, sinn all zwee dout. Okay. Nice. Schwammrakete, oppassen. Schwammrakete. Ja. Een ass down. Schnell nach hin. Ja, den ass down, Mann. Mal enker mat der Oh, Genki bei, Dama. bei, bei der Säit sinn zwee Stéck am Gang. Ah, ich komm zréck. Ass gutt, ech hunn de Rohr gefierft. Nice. Okay. Ah, hei, den ist In der wieder Mitte. Okay, e Wal. Pass op, sorry Nathalie. Mit der mit zweien, gutt. Reen. Moin. Moin. Moin, moin. Oh, Ja, Schwammraketen sinn down. Schwammraketen. Schwein ist aber geschoss, ne? Ja, ja, en krut se nach geschoss. Roller, Roller ist down, ich aber och. Okay. Nom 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 giess. Hopp, äh, Nathalie, bei dat kënnt gläich een. Ah, Okay, deen ass mat senge Schwammrakete ronderëm de Kuppel gemaach. Schwammrakete rëm. ech hu gesinn. Oh fuck, wie dumm. Do kënnt een vun. Down. Oh Gott, ech gi vun iwwerall beschoss. Wëlle gär hire Comeback. Mm. De Goldroller ass down. Den, deen dohinner springt, misst down sinn. Yes. An du dofir stierfs och. Ah, nee. Den Nom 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 stierft net. Op, Reen. Net stierwen. Nach den Nom Nom Nom. Ech krut nach den Nom Nom. Aber. Sou, elo mei Siegesrei zunichte gemaach. Nam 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 nam. Gutt, elo drëmmen over. Mädelsbrigade hei. Yes. Déi hei ass richteg rout, Mann. Hei. An dat Map hei gesäit richteg rout aus. Mein war méi orange. Richteg bluddeg. Ja, dat war méi orange. Mee hei Ah, dat gesäit war déi keen déi aner Heinz Farf och. Ketchup, Mann. Aber dat heiter gesäit den ähm, dat Dat do Mayonnaise ass awer och éischter méi sou rout däitsche aus. Ketchup, deen ass sou méi sauer, méi hell iergendwéi. Wéi Heinz Ketchup ass beschten. Ja, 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 mee d'Faarf vun deem heite Ketchup. Ah ja, dat ass sou, sou, ja. An wéi gesot, Mayonnaise gesäit méi goldeg aus. Ja, gesäit bësse méi fetteg, uelegeg aus. Jo. Also sinn uewe lénks. Ja, an och ëmmer der Sniper, déi do wollt mech onbedéngt hunn. Oh nee. Oh fuck, okay. Sniper. Oh, déi kommen schon erëm, iwwerleeft. Pass op, Joa. Ja. Fernweh. Na, da komm ich net drun. Fuck. Hei ass e geschützt, oder? Vun Nee, den ich komm Rakéiten. do net. Ich komm do net drun. Yes. Ah, ech muss kuerz opstoen a meng Fënster zouman. Donnerwieder geet un. Ja, ja, ween net. Ja. Ja, an der, ënn an der Stad soll jo anscheinend eng méi kleng Zell ënnerwee sinn, wou e bësse méi Ree kinnt bréngen an do blëtze kinnt. Ja, sou. Oh, ech kréien déi net down, gell. Sniper ass och bei eis an der Basis. Oh mein Vor allem, ech komme ech komm net ënnerun. Schwamm, okay, sinn ëmmer, pass Oh op. fuck. Hä? Guer net bei. Ah, ech hunn net déi richteg Waff. De Problem ass, si sinn direkt bei der Bar. Ech konnt emol net wierklech méi raus. Kommt bei mech. Ah, du bass net an der Basis. Ah jo. Äh, Cerberus. Also ech hiewe grad gutt bei hinnen an, mee. Sniper hannert eis. Ja. Alla fort domat. Sniper down. Nice. Oh fuck. Nice. Oh nee, do sinn der. Rip. Ah, lo kritt dee mech net. Ech hunn déi keng eenzeg Ah, gesäit awer, ja. Ech weess et net. Ja. Ech mengen zwar net. Gëtt spannend. Nee, ja. nee. Oh, Ach, okay. Äh, So verdingt dat do. schwierig. Sou vill hätt ech zwar net Ja. geduecht, mee och gutt. Dat hues du vu was ganz dem Géigner senger senger Basis do laang Ne? kämpfs. Hm. Mee u sech, ech mengen, ganz am Ufank ass hinne mol net wierklech opgefall, dass där hannen an hirer Basis war. Weess de, well mir ware jo zu zweet, déi ëmmer erëm do direkt gespawnt sinn, ofgeschoss gi sinn, gespawnt sinn. Weess de, du gesäis da guer net, wéi vill et onbedéngt sinn. Oh, do ass ee verluer gaang, oder wéi? Weider drécken. Oh, net drécken! Weider, weider. Ah, okay, jo, hunn ech. Hallo. Hallo. Moin. Hey. Sidd bestimmt schon zu 4, ne? 100. Mengt sinn och schon méi, ne? 400, okay. Ganz méi opgestallt. Gëtt néierens méi Ketchup. Ja, mir brauchen en Zooseresponsabelen. Den äh, kuckt, dass ëmmer genuch Ketchup do ass. E Saucier. E Saucier. Saucier. Where's the sauce? Chef Sauce. Chef Sauce. Salut. Maach esou e Facebook-Post, datt mir en Sorcier sicht, dee fir Splatoon 2 responsabel ass, met do. Ech taggen de Pelu. De Winner ass erledigt. I'm the winner. Ass dat d'Internetverbindung oder firwat? Ah, fuck. Kënnt mer sou vir, wéi wann ech géif laggen. Also, keine Ahnung, entweder ass et mäi Controller oder et ass den Internet. Ech glaub de System fir der bësse gekuckt, d'Qualitéit war bësse méi low och, ech weess net obs de. Pass op, komm nach vir, Joël, wäsch, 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 wäsch. Okay. Gläich géif ech mech offiziell Ketchup King nennen. Das ass net de Curry King. Nee. Dee fënns de am Kühlregal. Eng gutt Currywurscht, man, kéint ech lo iessen. Ma am beschten beim Topaz ewen do buffe goen, man. Déi ass geil. Wars du scho buffen? Nee, Well si nee. sinn net vun dëser Regioun, si si vun do ënnen. Ech sinn ëmmer do samsdes. Déi ass geil. Extra Wurscht. Da muss ech jo mol Das do ist eng geil, Kéier weil's da higoen, anstatt an de scharf- Burger Ja, du- King. Ech hunn Du d'Sammel bis kannst do, kuerz äh, 5 gepackt. Also bei dem Curry King kanns du soen wéi scharf s de wëlls, das ist wierklech nice. Ja, bis, ech hu bis bei Stuf 5 gepackt an dono war et mer e bëssen, gouf e bëssen uet. Wou ass den da genau? Ass den am Topaz? Nee, Nee, das ist so hannen eng am Bud. Parking. Das hat am Ah jo, ech gesinn deen ëmmer, also ëmmer wa sou, dat ass sou e Waggon, ne? Jo, Ja, genau. Ja, den genau. Grillwurscht oder sou heescht den. Äh, Extrawurscht. Extrawurscht, genau. Ja, wéi gesagt, ech hunn do bis op Stuf 5 gepackt an et geet bis 9. Wierklech? Boah, déck geil. Ja, das ist wierklech krass. Mä well ech weess, wou ech do war, dat war wou opgemaach gi war, do war en Mann mat sengem Kand do an deen huet direkt gemengt gehat, e misst Stuf 9 direkt huelen an Oh Gott. Wollt hie Bojo sinn? An dunn huet d'Ambulanz misse kommen, well en an d'Gette gaangen ass. Wollt hien de Bojo markéieren? Den hat vill vu senger Wurscht. Dat kléngt awer no interessanter Saach. Dat ass och déck gutt, si maachen esou komesch, zemools déi Fritten sinn och déck gäil mat Mayonnaise, et ass och Mayonnaise an dann hu se esou Rostzwiebeln dran a sou Saachen. Dat ass wierklech gäil. Nice. Eric, dat do war kuerz vu knapp, hä? Jo, mee ech wosst net op en duerch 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 kënnt oder net. Fir déi déi et net wëssen, jo e kënnt duerch. Vläicht wann s der genuch hannerneesch stells, sou eng ganz Barrikad opbauen. Mir elo e gudde Laf, hä? Ja, ja, ech hat net Mhm. dass wir Sinn ech de glorreicher Ketchup-Fan? Ma ech mengen dat do gëtt da sou ëm déi meng lescht Partie. Okay. Okay, okay. Mir hunn nach guer kee Zehnerkombo déi ganz Zäit krut. Nee, dat stëmmt. Nam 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 nam. Äh, Schnitzel is the Twins. Ja, genau. Hat ich och grad gelies. Uff. Die 13 Stéck gewonnen. Ja. Dat gëtt schwéier. Dat géif ech déck gär briechen, ma dat wär mega geil. Ja. Mir haten dach virdrun déi eng, déi war et, oh, Sniper. Déi do schaffen 100 Pro zesummen. Ja, déi do si besser. Fuck. Den ee mat der Sniper do, deen nervt. Da bréngen ech déi lo ëm. Fluche, Carole, mir sinn am Stream. Oh Gott. Ja, kann ee mech do kee virwarnen, wann ech géif. Mir si live! Ups. Ah, lo muss de mech schon hei äh, zenséieren. Ja, so beeps du. Beep. Beep. So Woomy als Zensorship. Ja, dat wier cool. Woomy! Cyberspace Riesen. Mann. Sinn arm. Ech stierwen einfach sou séier. Oh nee. Oh, Buttons. Si fir bei sech irgendwie näischt. Sniper vun. Ech komm bei dech. Oh, pass op, nee, lewe net virun der Szene. Nee, Erik. Mann, déi campéieren hei Oh schon. nee. Ja, ja, vergiss et. Zu gedellen. Ah, so, diese Bambusrohr. Ja, ja. Ich war grad Den so, ass hä, der wou cool. huet déi Schnell opgelueden? Den IS vun den Netflix. Et reent Mayonnaise, Mann. Ekelhaft. Gell. Oh. Kann die rot nehmen. Fuck. Sie umarmen. Also Brez ass niemand. Da kënnt eng Blos. Ech och. Ja, Zirkus. Nee, ech sinn net down elo raus. Wéi sinn ech lo alleng op der Map oder wat? Sidd dir all zu zweet oder? Mir kommen da guer net méi raus, man vergiess et. Ja, si si just zu zweet, Nathalie an ech si raus. Ah, Ja, mir sinn lel. all zwee rausgeflogen. Ah, okay, rausgeflogen, okay. Ass den Discord grad perfekt? Bei mir ass alles okay. Also. Mo gutt, da war et dat fir mech. Soen Merci un all déi, déi am Stream derbäi woren an hei am Call. A fir déi, déi nach e bësse wëlle spillen, ech mengen, Dir spillt jo nach bis op d'mannst 10 Auer. Bis muer nach een. Bis muer nach! Naja, wien dann den Owend nach Loscht krut, äh, Splatoon ze spillen, einfach an der Videobeschreiwung kucken. Do ass e Link op den Discord. Da kënnt der e bësse matspillen. Ech soe Merci fir d'Nokucken a bis demnächst. Ciao, ciao. Ciao.